Төрөөбүт дойдугун хараҕын харатын курдук харыстаа, дойдуҥ дьонугар өрүү үтүөнү оҥоро сырыт. Үтүө күнүнэн үчүгэйин бу сиргэ биэриим, эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэр эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, чөл туругу баҕарабын. Уонна биһигинниин бу чааска бииргэ буоларгытыгар. Дьол курдук бүгүҥҥү биэриигэ биһиги билсиэхпит Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгин олохтоохторун 180 сыллаах үбүлүөйдэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпит. Ону таһынан биһиэхэ Үрдэл 2016 кыайыылааҕа Анна Тотонова үс кэрэ кыргыттарын билиһиннэриэҕэ уонна Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕиттэн Сырдык сиэр том түмсүү кыттыылаахтарыттан алгыстаныахпыт, ыраастаныахпыт, арчыланыахпыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онтон интэриэһиргээбит ыйытыыларгытын 4 2 38 97 диэн нүөмэргэ эрийэн биэриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги бастакы ыалдьыттарбытын кытта көрсүөххэ. Ол курдук, Ньурба улууһун Ньурбачааныттан биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Түмсүү төрүт норуот айымньытын уус-уран салайааччыта Бэтиэхэ көр-күлүү студия чилиэнэ Вилена Федосеева, ону тэҥэ Сүбэ эбээлэр түмсүүлэрин бэрэссэдээтэлэ Марфа Николаева, Уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна учууталлар учууталлара Елизавета Семеновна Тихонова бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттар уонна кинилэр дойдуларын бу дойдуларыгар туох үлэ-хамнас бара турарын туһунан кэпсии-ипсии кэллилэр. Чара бастаан Вилена эйигиттэн ыйытыах тустаахпын, оттон бу Ньурба Ньурбачаана 180 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри сылдьаҕыт. Ньурбачаан бөһүөлэгин туһунан Саха сирин олохтоохторугар сырдатаргар. Биһиги нэһилиэкпит Ньурба кииниттэн 12 километр чугас сытар. Биһиги нэһилиэкпит ото уруккута Сүлэ нэһилиэкэтэ уларыйбытынан Ньурбачаан 180 сааспытын бу тохсунньу ыйтан тэрээһиммитин саҕалааммыт тэрээһиннэри ыытан сүрдээх көхтөөхтүк бу сылбытын саҕалаатыбыт. Биһи нэһилиэкпитигэр уопсайа 500-тэн тахса киһи олорор. 11 тэрилтэ үлэлии олороллор. Биһи үксүн тэрилтэлэрбитигэр эдэр, талааннаах ыччаттар, салайааччылар үлэлииллэр. Ол курдук орто оскуолабытыгар Татьяна Семеновна эдэр эмиэ эрчимнээх үлэһиттээхпит. Түмсүү культура киинин директора Егорова Алена Робертовна эмиэ сүрдээх эрчимнээх хореограф кыыс эмиэ эдэр салайааччылаахпыт. Тэрилтэлэргэ ааттаан көрдөххө, чэ, үксүлэрэ эдэр салайааччылар олороллор биһи нэһилиэккэ. Сөп. Онтон бу биһи нэһилиэкпит уруккута биллэн Сэбиэскэй Союз саҕана биллэн көстөн ааспыт эбит буол бу бурдугунан аатырбыта Саха сиригэр. Биһиги нэһилиэкпитин билэллэр сүрдээх минньигэс эмис соботунан биллэр. Үөһэттэн көрдөххө биһиги Ньурбачааммыт олох түөрт күөл ортотугар турар. Бу 180 сыллаах юбилейбытыгар биһиги уопсайа ахсынньы ыйга дылы 180 тэрээһини ыытыахтаахпыт. Итиннэ киирэр культурнай, спортивнай, общественнай үлэлэр. Сөп, уонна сөп. Уонна тэн биһи бу түмсүүм туһунан кыратык кэпсиир буоллахха биһиги кулууппут иһинэн бэйэ дьоно Светлана Васильевна салайааччылаах драма коллектива үлэлиир. Лия Попова салайааччылаах Бэтиэхэ көр-күлүү мини-студия баар. Айылгы женсовет хамсааһына түмсүүлэрэ баар. Эһээлэрбит хаахмакка, дуомакка бааллар. Сарыал эдэр ыччат үҥкүү ансаамбыла баар уонна тыа уолаттара фольклордой ансаамбыл баар. Онон сүрдээх үлэбит билигин күүһүрэн турар. Мероприятие бөҕө буолар. Дэриэбинэбит көстүөр турар. Наһаа үчүгэй Отите бэтиэхэ көр-күлүү студията диэтигит да. Аха. Елизавета Семеновна, эн бэйэн эмиэ онно кыттыылаах буолаҕын. Аһайда хаһааҥҥыттан тэриллибитэ онно билигин хас киһи сылдьар? Оттон биһиги Ньурбачаан нэһилиэгэр үлэни эрэ өрө тутар буолбакка кэрэни кэрэхсиир, үөрүүгэ-көтүүгэ кыттыһар сүрдээх сэргэх баҕайы дьоннор олороллор. Ол иһин буолан бу 1993 сыллаахха Бэтиэхэ көр-күлүү мини-студията диэн тэрийбиппит. Манна буоллаҕына биһиги 5-6 буолан артыыстар оонньооммут чэ үксүн олохтон ыллыбыт көрдөөх сыаҥкалар буоланнар иһин дьон интэриэһин тардар буол этибит. Ол иһин буоллаҕына бу аан бастаан 98 сыллаахха Ньурба улууһугар Гран-при буоламмыт, онтон кынаттанаммыт, эр ханааланаммыт дьэ бу республиканскай фестиваль. фестивальга кытта тиэһэ дьыбыппыт, сыл аайы бара сылдьаммыт, онно эмиэ үгүс истиэпэннээх лауреаттар, дипломаттар буоламмыт. Ону таһынан өссө бу биир эр киһи артыыстаахпыт Валерий Афанасьев диэн онтубут олох үрдээх үчүгэйдик оонньоон эр киһи бастыҥ оруола диэн номинацияҕа тиксибитэ. Ол 2004 сыллаахха этэ. Уонна онно кыттыһан мин эмиэ онно номинацияҕа Хотун Чобуо диэн аатыламмын туох да сүрдээҕин үөрэн кэлбитим. Ол иһин онтон кынаттанаммыт ото дьэ бу араас нэһилиэктэрбитинэн уонна ону таһынан өссө улуустарга кытта тахсаммыт концерт бөҕө сылдьабыт, кыттаммыт уонна онтон киллэрбит хаччыбытынан оттон ити бэйэбит кыахпытынан көмө оҥоробут бу юбилейнай ыһыахха диэн. Уонна ити Вилена эппитин таһынан этиэхпин баҕарабын бу ити үлэни өрө туппут дьоннорбутугар бу Ньурбачаан нэһилиэгин историятыгар аналлаах икки сквер тутуллуохтаах. Бу бастакы сквер буоллаҕына оруобуна ол совхоз үлэтин уонна бу үлэһит дьоннорбутугар аналлаах сквер киирэр аартыкка туруохтаах. Уонна өссө биир сквербыт бу нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторугар аналлаах үлэһит дьоннорбутун өрө тутаммыт, ол кинилэргэ анаан эмиэ кулууп иннигэр сквер оҥоруохтаахпыт. Оттон мин общественнай корреспондент быһыытынан бу тэрээһиннэргэ барыларыгар кыттыстахпына сатанар. Тоҕо диэтэххинэ мин нэдиэлэ аайы бу улуустааҕы Ньурба хаһыакка информация биэрэ турабын. Ол иһин миэхэ ити тэрээһиннэр барылара олох биллиэхтэрин, көстүөхтэрин наада диэммин эбэһээтинэ онно ыйдабын, билэбин, көрөбүн. Оттон Марфа Александровна дьэ бу буолаары турар өссө тэрээһиннэргэ общественнай туох хамсааһын бара турарый? Биһиги быйылгыттан хаҕалаан эбээлэр түмсүүлэрэ, женкомитет, эдэр ийэлэр бары бииргэ холбооммут айылгы диэн кэрэҥардар түмсүүлэрин тэрийдибит. Инньэ гынаммыт бу юбилейнай ыһыахпытыгар анааммыт улахан көбүөр кыбытыктаах тигиинэн тигэ сылдьабыт. Онтугайбытыгар бары барыта отучча кэрэҥаар кыттыһан туоннаах, аҕуоннаах хүүрбэтиттэн хаҥа тахсыбыт эдэр ийэлэргэ тиийэ, эбээлэргэ тиийэ бары отучча кэрэҥаар буоламмыт тигэ сылдьабыт. Уонна бу ыһыахха анаан юбилейнай ыһыахпытыгар анаан элбэх тэрээһиннэр бара тураллар. Ол курдук биһиги бу Өрөгөй диэн үчүгэй баҕайы дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах пааркалаахпыт. Онно хаҥа Ньурба оройуонугар хаҥа аан бастакынан оҥоһуллуу фонтаннаахпыт. Онтубутугар анааммыт биһиги дьэ көҕөрдүү үлэни анаһайын бу быйылгыттан хаҕалааммыт уже үүнээйилэрбитин эдэр эдэр ыччаттарбыт барытын ол рассаданы үүннэрэн билигин барытын бэйэлэрэ көрө-истэ харайа сылдьаллар онтубутун хайын ол фонтаммыт таһыгар дьэ бары тын олордуохтаахпыт, симиэхтээхпит, кэргэтиэхтээхпит. Сөп. Онтон өссө уонна бу чугаһынан ханнык тэрээһин буолуохтааҕый эһиэхэ? Бу чугаһынан биһиэхэ тэрээһин кыһына таарыыны өрүү ыытабыт. Биһиги дьон норуот көрүн ыыта били сынньалаҥын сөптөөхтүк атааралларын курдук онно үксүн интэриэспит буоллаҕа дьүүлэбит. Онон бу бу күннэргэ биһиги кыһыммытын атаарыахтаахпыт. Мантаһынан биһиэхэ Ньурбачааҥҥа сүрдээх улуу дьоннордоохпут. Ол курдук Сиэн Чолбодук, Багдарыын Сүлбэ, Варвара Потапова уонна Ахмед Андреевич бааллар. Республикаҕа уонна бүтүн Россияҕа да биллибит дьоннордоохпут. Онтугабытынан биһиги киэҥ туттабыт. Өрүү кэнчээри ыччакка историяны умнубаттарын курдук сырдатан, кэпсээн, ону таһынан сылын аайы бу үгэскэ кубулуйбут Сиэн Чолбодук айымньыларынан драма күрэҕин улууска ыытабыт. Аха. Ньурба көмүс күһүнүгэр Варвара Потапова аатыгар эмиэ хоһоон күрэҕэ улуснай ыытабыт. Аха. Биһиэхэ Ньурбачаан нэһилиэгин иһигэр Хордоҕой диэн түөлбэ баар. Итиннэ Сиэн Чолбодук олорон ааспыт сайылыктаах. Ол дьиэтин сөргүтэн музей оҥороору сылдьабыт. Бу кини рукописьтарын, кини туттубут малын хаҥардаммыт бу дьонуттан ыламмыт ити үлэтэ саҕаланыахтаах. Оччоҕо билигин музей онно суох. Музей дьиэтэ баар. Аха дьиэтин саҥардан күрүөтүн хаһаатын оҥорон үлэ саҕаланыахтаах ремоннанан. Наһаа үчүгэй. Оттон Елизавета Семеновна эн бу Саха Республикатын үөрэҕириттэн туйгуна буолаҕын. Билигин учууталлар учууталлара билигин бу туохха сылдьаҕын дьэ ити бэтиэхэҕэ сылдьаҕын дьэ. Онно бэйэҥ үөрэппит оҕолорум бааллар. Бааллар. Бэйэм үөрэппит оҕом уопсайынан бу бэтиэхэ коллектива диэн оскуола учууталларыттан этэ бастаан тэриллибитэ. Туох баар учууталлар этилэр уонна ону таһынан бэтиэхэчээн диэн оскуола оҕолоругар аналлаах эмиэ куруһуок баар этэ. Онон буоллаҕына бу кыралар уонна орто саастаах дьоннор буоламмыт туохтаҕын үрдээҕин тапсан үлэлиибит. Ити холобур бу ити хоторунан туох тэрээһин буолар диэҥҥэ бу бэтиэхэлэр эмиэ нэһилиэкпит иһигэр иһин интириэһиргииллэр үрдээҕин ол иһин концертпытын наһаа күүтэллэр. Ол иһин бу апрель ыйга концерт туруоруохтаахпыт. Ону ханна-ханнык репертуардары бэйэҕит айаҕыт туйбутар хайдаай бу билиҥҥи кэмҥэ? Ол олохтон ылбыт түгэннэртэн бэйэбит айаммыт оонньуубут. Ол иһин ити тиэкискэ хаайтарбаппыт. Бэйэбит тугу таптаабыппытынан саҥарабыт. Ол иһин барыта били естественно таххан кэлэр. Ол иһин арааһа өбүлэтэбит туу диэн уорбалана саныыбын. Сценарийдаммаппыт Ээ да. Онтон эдэр ыччат төһө онно кыттыыныларый? Эдэр ыччат бэтиэхэҕэ мин барбын. Уонна салайааччыбыт Лия Попова. Оттон ити бэйэ дьоно диэн драм коллектив бар диэбитим дии. Итиннэ үксэ эдэрдэр. Аҕыйах саастаах дьон бар. Уонна үксүлэрэ эдэрдэр. Үлэлииллэр гына атын атын үлэлэрдээхтэр гынан баран кэлэннэр дьарыктаналлар. Уон аҕаһыттан саҕалаан бааллар. Олох алтоннарын ааспыт кырдьаҕаска тиийэ бааллар. Онтон туох олох аҕа хаастаахтарга ханнык түмсүү бар диэн эттигитий? Олох аҕа хаастаахтарга сүбэ бээлэр. Сүбэ бээлэр түмсүүлэрэ. Төһө элбэх киһи сылдьар? Онтон хүрбэччэбит. Хүрбэччэ. Аҕыһуоннарын тахсыбыттар, хеттуоннарын тахсыбыттар. Аны тугунан дьарыктанаҕыт Оту тоһуончалаахтар да бааллар. Онон уруккуттан кинилэр скандин олох спортивнай чөл олоҕу тутуһаннар бары саалга эрчиллэллэр. Скандинавскай хаамыынан билиҥҥэ дылы хаама сылдьаллар. Чөл олоҕу тутуһаллар. Ырыа даарыйабытын истэргит буолла. Аха, кини тоҕоһунан ааста. Билиҥээҥҥэ дылы скандинавскайдыыр этэҥҥэ сылдьар. Аха. Сөпчэ уонна Вилена кылгастык ыҥырыы быһыытынан бу дьоҥҥор үбүлүөйүнэн. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини биһиги бу Ньурбачаан төрүттэрин ыһыахпытыгар аны сайын бэс ыйын 17 күнүгэр күүтэбит. Бары уонна түгэнинэн туһанан бары дьоллоох, доруобай, чэп-чэгиэн сылдьаргытыгар баҕарабыт. Чэ, эһиэхэ эмиэ тус олоххутугар дьолу, соргуну баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, үчүгэйин бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буолуҥ. Биһиги билигин Үрдэл 2017 кыайыылааҕа Анна Тотонова үс кэрэ кыргыттарын кытта билсиэхпит. Үчүгэйин бу сиргэ биэрии күндү көрөөччүлэрбитигэр сырдык ыраас санааны баҕарабыт уонна билигин биһиги Үрдэл 2016 кыайыылааҕа Анна Тотонова үс кэрэ кыргыттарын кытта билсэбит. Кини Аннаны кытта кэпсэтэбит үтүө күнүнэн. Дьэ кыргыттарбыт ааттара Сандаара, Айгыына, Уйгуна диэн буолаллар. Наһаа үчүгэй сахалыы ааттаахтарым. Анна, оттон бу эн Үрдэл 2016 кыайыылааҕа буолбутуҥ, ол кэннэ дьэ эйиэхэ туох ситиһии көтөн кэллэй? Үрдэл бу национальнай музыкальнай бириэмийэ конкурсун кэнниттэн мин санаабар кэккэ ситиһиилэрдэнним диэхпин сөп. Ол курдук 2016 сыл түмүгүнэн Дьокуускайга баар түмэр сүбэ быһаарыытынан Сыл бастыҥ киһитэ диэн номинацияны анаабыттара. Ол кэнниттэн бу кулун тутар ыйга ыйы супту культура үлэһиттэрин икки ардыгар дьэ улахан конкурстар буолбуттара. Бу конкурска Во имя культуры диэн ааттаах конкурс, онно «Гордость села» диэн номинацияҕа эмиэ кыайыылаах буолан тахсыбытым ити куоластааһын түмүгүнэн. Онон эмиэ куоластаабыт дьоммор улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Айе, дьоҥун куоластатта куоластат. Дьэ да Үрдэлтэн хаҕала. Сыаналыыр буоланнар куоластыыр буоллахтара дии. Аһаантан чыбы кыргыттарга киириэххэ, биһиэхэ улахан кысаата Сандаара диэн дии. Сандаара бэйэн ханна үөрэнэҕиний? Оннуттан эһиги дьиэ кэргэҥҥэ үгэс бар да, тоҕо эмэ үгэстээххит да? Бэйэм Хотугулуу-Илиҥҥи университетка үөрэнэбин, төрдүс курспун, бүтэһик сылым буолар. Туризм уонна сервис салаатынан. Онтон дьиэ кэргэммит үгэстэринэн кэпсиир буоллахха, хомойуох иһин биһиги сайын уонна кыһын эрэ бары биэс буолан мустабыт. Бу Айгыналыын иккиэн устудьуоннар буоларбыт туһуттан. Гынан баран биһиги син биир бу кырабытыттан баар үгэстэри төһө кыалларынан тутуһа сатыыбыт. Ол курдук саамай өйдүүрбүнэн кыра эрдэхпититтэн биһиги пикниктыы, шашлыктыы, таарыйа балыктыы түһээччибит Кэппэндээйкэбитигэр. Ол таһынан аны бу өрөбүллэргэ бары мустан олороммут киинэ көрөрбүтүн сөбүлүүбүт. Уонна ол таһынан монополиялааччыбыт игин итинник остуол оонньууларынан оонньуурбутун сөбүлүүбүт. Көрүй ити дьиэ кэргэҥҥит хаартыската көстө. Бу кимнээҕий? Бу биһиги Айгыына уонна мин. Аха. Оттон туох дьарыктааххыный бэйэн туох Сандаара бу туох уруһуйдуургун иһин сөбүлүгүн дуу эбэтэр тугуй дуу тус бэйэҥ? Хомойуох иһин отун улахан талаан бэриллибэтэх. Ийэбит, например, бу Айгыыналаах ийэбит ыллыыллар, онтон Уйгуунабыт үҥкүүлүүр индиэбит курдук буоллаҕына, мин үксүн маннык организаторскай игин өттүнэн хайдыылааҕым буолуо. Кэнсиэрдэрин дьиэ кэргэн кэнсиэрин тэрийбит Онтон Айгыына эмиэ ханна үөрэнэргин кэпсээ уонна оттон үөрэҕин таһынан туох дьарыктааххыный? Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка психология институтугар иккис курсун устудьуонабын. Педагогика, психология девиантного поведения диэн специальноһынан үөрэнэбин. Уонна бэйэм университеппыт идэлээх союһун бэрэссэдээтэлин Александр Владимирович Сусоев студеннар сынньалаҥнарын тэрийэр өттүтүнэн солбуйааччыта буолабын. Холобур, билигин сыл аайы ыытыллар бу сылга үбүлүөйнэй фотокросс күрэҕэ буола турар. Онно СВФУ үрдүнэн баар фотографтар күрэхтэрэ. Уонна билигин ол таһынан Мисс и мистер СВФУ 2017 тэрээһин бэлэмнэниитэ буола турар. Онно олох эн саамай сүрүн кыттыны ылаҕын дьаһайааччы халайааччы да. Аха, чэ эбитэ билигин биһиги Уйгунаны кытта билсиэхпит уонна Уйгуна эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ үҥкүүлээн көрдөрүөҕэ. Музыканы холбоотубут. Эрэ. Güzel kalem kaş eken Hem erke hem yaş eken Osmanlı'dan geledi Kimin bağrı daş eken Güzel kalem kaş eken Hem erke hem yaş eken Osmanlı'dan geledi Kimin bağrı daş eken Ne derdim bana ne derdim Soramayın siz ne derdim Şu kıza köngül verdim Mirini istep geldim Ne derdim bana ne derdim Soramayın siz ne derdim Şu kıza köngül verdim Mirini istep geldim Yeyip koyacak gözleri Dım ters ketdi sözleri Mazalı azap berip Gülüp durar yüzleri Yeyip koyacak gözleri Dım ters ketdi sözleri Mazalı azap berip Gülüp durar yüzleri Ne derdim bana ne derdim Soramayın siz ne derdim Şu kıza köngül verdim Mirini istep geldim Ne derdim bana ne derdim Soramayın siz ne derdim Şu kıza köngül verdim Mirini istep geldim Yakıp kalganın bilmez Ya meni göze ilmez Behudadan behuda Örtep yüreğim bilmez Yakıp kalganın bilmez Ya meni göze ilmez Behudadan behuda Örtep yüreğim bilmez Ne derdim bana ne derdim Soramayın siz ne derdim Şu kıza. Уйгунаны кытта билистибит. Наһаа үчүгдүк үҥкүүлээн көрдөрдө. Оттон бу кыргыттарыҥ сахалыы ааттаахтар дии. Аха, бу хайдах маннык ханааттан, туох хана киирэн сахалыы ааттаабыккыны барыларын? Эбэтэр ол кэмҥэ оннук этэ хайдаҕый? Ото бастакы кыыһым 95 сыллаах төрүөх, онно ол хаҕын ото хакылыы ааттарын биир бааллар бу. Ол гынан баран хайдары Сандаара диэн ааты наһаа сөбүлүү истибитим ханна эрэ. Уонна ой кыстаннахпына мин Сандаара диэн аттыыбын быһылах дии санаабытым. Онтон бастакы кыыһым Сандаара буоллаҕына иккис кыыһым эмиэ сахалыы аттаныахтаах. Айгына Ай уонна Гын диэн тылтан ити Айгына диэххэ дии санаабытым. Онтон Уйгунабын буоллаҕына Уйгулаах, Уйаҥнаах олохтоох буоллун диэммин Уйгуна диэн ааттаабыппыт. Дьоттон дьиэ кэргэн бу ыал аҕатынан дуу, ыал туох бу ийэтинэн дуу? Ыал аҕатынан даҕаны, ыал ийэтинэн да диэхпин сөп. Ол гынан баран улахан ити боппуруостарбытыгар, кыһалҕалаах боппуруостарбытыгар бастатан туран аҕабыт бүтэһиктээхчэ эппиэтин ылан бараммыт оннук быһаарабыт. Онон былааны мин санаабар ыал аҕатынан диэхпитин сөп. Оттон дьэ аҕаҕыт бу түөт кэрэ аҥар быыһыгар бэйэтэ хайдах хананарый, Ото бастатан туран биллэн турар кини буолланыан баҕарбыта. Ол гынан баран ото бу үс кэрэчээн кыталык кыргыттары төрөтөн баран ото дьэ кинилэр иннилэригэр эппиэтинэстээх курдук сананар буолуохтаах. Онон биһиги кини бу аҕабытын ордук сыаналыыбыт, убаастыыбыт уонна биһиги дурда-хахха киһибит буолар. Билигин ханна баарый? Билигин кини Кэппэндээйигэ баар, үлэлии-хамсыы сылдьар уонна бу күннэргэ куоракка буолуохтаах концерпытыгар тиийэн кэлиэхтээх. Онно бэлэмнэнии үлэтин кини дьиэтигэр олорон эрэ оҥоро олорор. Клиптэри оҥорор. Ол аата буола биһи концерпыт концерт караоке диэн ааттанар. Онон кини оҥорбут клиптэрэ улахан экраҥҥа көһүннэҕинэ дьэ онно дьон норуот бу зрительный залга олороннор ыллаһыахтаахтар. Онон кини оннук. Онтон дьэ тус үлэҕэр киирэр буоллахха бу ырыаҕар чекириэххэ хэпэн биллэр суруйааччылартан биир атын поэт суруйааччы ырыатынан хоһоонунан ырыа ыллаатын да. Олус элбэх ырыалардаахпын онно. Холобура буоллаҕына Саха Өрөспүүбүлүкэтин бу биллиилээх бэйиэтэ Иван Мигалкин хоһоонугар библиотекарь кыргыттар диэн ырыаны айан турардаахпын. Маны таһынан буоллаҕына бу дьол диэн ырыаннан бу элбэх дьону бу тарпыт хоһоонунан Сергей Васильев Борогонскай Уус Алдан суоттута. Эп кини ити хоһоонугар Прокопий Федоров матыып суруйбута. Маны таһынан буоллаҕына Сая Наталья Владимировна Михалева уонна WhatsApp ситимин нөҥүө элбэхтик билсибит дьоннорбунан буолаллар Ирина Колодезникова-Ымыы, Алексей Татаринов-Удьурҕай уонна биллэн турар Хүлбэттэн тахса ырыалаахпын Олимпиада Спиридонова ити WhatsApp нөҥүө киэҥник билиннэ, өссө хатылыыбын итини уонна бу Анатолий Аласов Алаас уолугар олус элбэх ырыалардаахпын кини хоһоонугар. Онтон ити туох диэн дьол диэн ырыаҥ батта дии. Дьиэ кэргэн гимна буолуох курдук диэн этэллэр дьонон туох диэн Дьиэ кэргэн гимнэ буолары буоллар олус диэн үөрүөтүбүт. Тоҕо диэтэр ото киһи бэйэтэ таптыыр, эйигин ахтар кэргэннээх буоллаҕына, бу тапталлаах оҕолордоох буоллаҕына уонна ыарахан үлэттэн дьиэҕэр сылаас дьиэҕэр кэлэр буоллаххына, дьиэлээх-уоттаах буоллаххына, сөбүлүүр үлэлээх буоллаххына, сөбүлүүр дьарыктаах буоллаххына, дьол дии саныыбын холобура. Уонна дьол диэн ырыаны бу ыал гимнэ буолара буоллар, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Наһаа үчүгэй. Оттон бэйэн олоххор таптаан туттар маннык девизтээххин дуо? Эһиги дьиэ кэргэн эбэтэр. Ота миэхэ холобура бу кыргыттарга бэйэлэригэр туспа баара буолуо миэхэ туттар девизпинэн буолар туох диэн саҕалаа, ситэр уонна оҥор уонна ситис диэн мин девиһим Ол аата мин холобура бэйэм ылбыт сыалбын, сорукпун үчүгэй түмүктэрдээх буоларыгар ситиһэбин уонна онно дьулуһабын. Оттон Сандаара? Бу диэн бу диэн эттэххэ холобура сияй игин диэн буолар аскыта. Бэйэм ааппар аха хайа Сандаа чугаһатан Тайгына? Мин бу активнай олоҕунан олорор буоламмын активист может все диэн. Ээ, наһаа үчүгэй дьэ. Сөп. Чэ, оттон бу сотору буолаары турар кэнсиэргэр уонна биир дойдулаахтаргар эн ыҥырыыҥ тиэрдэн кэбис. Күндү Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьонун-сэргэтин эһигини муус устар ахсыс күнүгэр кыссы бу Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ сэттэ чаастан концерт караоке диэн дьоҥҥо дьолу баҕаран диэн концертэр бука барыгытын ыҥырабын. Күндү ыалдьыт буолуҥ. Чэ, наһаа үчүгэй эһиги дьиэ кэргэҥҥэ дьолу-соргуну баҕарабыт, оннуттан кэнсиэргит наһаа үчүгэйдик ааһарыгар. Күндү көрөөччүлэр, үчүгэйин бу сиргэ биэрии эһиэхэ анаан үлэлиир, салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ, өссө интэриэһинэй буолуо. Өссө төгүл үтүө күн буоллун, үчүгэйэн бу сиргэ биэрии көрөөччүлэрэ. Билигин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн сырдык, сиэр-туом түмсүүтэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүн. Дьэрэ мин билиһиннэриэм, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Сырдык түмсүү кыттыылаахтара Варвара Федорова, Евдокия Попова, Марина Назарова, Людмила Кириллина, Александра Соловьева, Светлана Титова уонна Анастасия Матвеева. Чэ, доҕоттор, бу бүгүн Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕиттэн айаннаан кэллигит. Сырдык, сиэр-туом түмсүүтэ. Чэ, бастаан биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгин туһунан олус диэн билиэхпитин баҕарабыт. Бу туһунан биһиэхэ сырдатыҥ эрэ. Биһиги Бүтэйдээхпит Амма, Чурапчы улууһун кытта быысаһа сытар. Уонна үс үрэх холбоһор сирэ. Бүтэйдээхпит остуоруйата түҥ былыргыттан саҕаланар. Бастаан болооноттон Толоон диэн, түөрэх быраҕан Толоон диэн ааттаах эбит. Онтон иккис ааппыт буоллаҕына ааттаммат удаҕан эдьиийбит бүтэй дойду дьаҥ-дьаһах киирбэт бүтэй дойду буоллун диэн бүтэйдээх буоллун диэбит. Ол ааппытын отто күн бүгүҥҥэ дылы илдьэ сылдьабыт. Бүтэйдээхпит болооно ити эппиппит курдук сүрдээх баай остуоруйалаах. Биһиэхэ наһаа элбэх биллиилээх дьоннордоохпут, урут уруккаттан. Онон бу биһиэхэ сыылынайдар төрдүн биэс сыылынай кэлэн олоро сылдьыбыта. Ити биһиэхэ үөрэх иһин тэнийэригэр сүрдээх суолталаах буолбута. Кэнники бастакы интеллигенция барыта Бүтэйдээхтэн бастакы оскуола, бастакы балыыһа Бүтэйдээххэ баар буолбута Мэҥэ улууһугар диэн ааҕыллар. Бүтэйдээхпитигэр оттон Кузьма Осипович Гаврилов аатынан физмат хайысхалаах оскуолабытыгар 154 оҕо үөрэнэр, 20 оҕо оҕолоох интернаттаахпыт. Уонна детсадпытыгар биэһэн оҕо сылдьар, кулууптаахпыт. Сөп. Оннуттан атын сирдэр курдук биһиги эмиэ элбэх, сүрдээх элбэх общественнай тэрилтэлэр үлэлииллэр биһиэхэ. Биһиги дьоннорбут болооно сүрдээх талааннаахтар, элбэх мас ууһа, тимир ууһа, иистэнньэннэрдээхпит, туойунан дьарыктанар бу Титова Светлана Дмитриевна баар. Айар дьоммут элбэх буолан оттон сылга биһиэхэ хас даҕаны олох омуннаан эттэххэ түөрт-биэс кинигэ тахсар. Бу кинигэлэрбитин оттон Россия журналистарын союһун члена Константин Константинович Родионов, Чампина Валентина Иннокентьевна суруйаллар үксүн. Онуттан хаамай нэһилиэк дьоно биһиги киэн туттар духуобунас музейдаахпыт. Бу музейбит оттон тоҕус объектаах, барыта тус-туспа сүрдээх интэриэһинэй экспонаттаахтар. Онтон оттон бүтэйдээх дьобу символа былыр Попов Алексей Константинович Түүнүкү кулуба туттарбыт таҥара дьиэлээхпит биир саамай киэн туттар биһиги бүтэйдээх Ото бу сырдык сиэр-туом туһунан Евдокия Иннокентьевна кэпсээрэ хаһан тэриллибитэй? Биһиги бу сырдык түмсүүбүт ыһыллыы-тоҕуллуу хаҕана тоҕуһуонус сылларга тэриллибитэ. Онно бытовой дьиэҕэ кыракый хос биэрбиттэрин суйан-тараан, чөмөөрүтэн бараммыт, онно барымыстар этибит. Уонна били дьоннорго хайдах эрэ гынан хамнастаатарбыт диэммит, ким ханна эрэ барарыгар сүөһүтүн көрдөрөр, биирдии төбөҕө биэстии хоккуобай диэбит курдук. Муус ыллаттарабыт, мас ыллаттараллар дьоннор. Ол курдук үлэбитин саҕалаабыппыт. Уонна билигин онтон кэнники дьоннорбут били бэйэлэрэ тус-туһунан баран хаалбыттарын кэннэ дьэ Варвара Николаевна бу көҕүлээһининэн сырдык сиэр-туом түмсүү тэриллибитэ. Онтон дальше Атын Варвара Николаевна, бу эн бар буолаҥҥа диэбиккигэр эн көҕүлээһиҥҥинэн бу сырдык сиэр-туом түмсүүтэ тэриллэн олорор оттон үгүс киһи билэрэ буолуо. Уонна Варвара Николаевнаны эйигин эмиэ ааккыттан да истэн элбэх киһи билбитэ буолуо дьин. Эн бэйэн хаартынан таайаҕын, оттон ыраастыыгын, алҕыыгын. Дьэ, тон бэйэн хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм быллана Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр төрөөбүт үөскээбит киһибин. Уонна оттон сааспын ситэммин Бүтэйдээх Мэҥэ Хаҥалаһыгар кийиит буолан кэлбитим ыраатта. Манна туох Бүтэйдээххэ олор үлэлиирим олорорум устатыгар женсоветынан үлэлээбитим 15 сыл. Аха, онтон ити Евдокия Иннокентьевна кэпсээбитин курдук сырдык түмсүү тэринэммит 2005-тэн 2006 сылтан чаһаҕаламмыт алгыс сиэр туом түмсүүтүн тэрийэхэйин диэммит үлэлии хамсыы сылдьабыт. Аан бастаан сырдык түмсүү тэрийэрбитигэр Наһаа элбэх этибит. Уон ахсыы дуу, хаһыы дуу этибит. Онтон син биир дьоннор сиидэлэнэн, сиидэлэнэн саамай били эрэллээхтэр диэбит курдук бу кыргыттарым олороллор. Ааха, инньэ гынан була билин тохсуубут. Дьиэ ыраастааһына уонна массыына ыраастааһына дьоннор биирдиилээн кэлэн ыраастаналлар. Уонна хаатынан хэрэбиэдэтэллэр. Уонна буолла туох диэхпин баҕарабын. Дьон киһини бэйэтэ маннык салайар эбит диэн. Киһини сайыннарар эбит уонна салайар эбит диэн. Холобур была мин урут били эдэр хадьамынар уол кыыс игин туһунан таайар буллаам диэн. Онтон буллаана сааспы сиппитим кэнниттэн били сүтүктээхтэр кэлэннэр сылгы көрдөтөллөр, сүөһү көрдөтөллөр. Онно саҕалаабыппыт арай сөп түбэһэн хаалла. Онтон бу кэнники сылларга буланна наар күһүн буолла сүөһү көрдүүбүн. Аны оҕолорум ыйыталлар была. Ма тугу гына сылдьаҕын? Баайдарман, республиканскай масштабта бастук буола сылдьабын диибин была дьэ. Аха, онтон баллаҕына сылгыһыттар кэлэллэр. Күһүн хаар түһүүтэ ити алтынньы, сэтинньи хаҕана уже сылгыһыттар кэллэхтэринэ дьэ онно сылгы көрдүү барабыт. Хаартынан көрдүүбүн была. Дьэ кэлэн олороллор бары. Дьэ үрэхтэринэн, алаастарынан биһи дьэ бардыбыт диэн. Оннук. Ону бэйэтэ тахсан көстөн кэлэр. Тэрилтэлэр ыҥырааччылар. Онно улуустарга сылдьабыт. Амманан, Тааттанан, Чурапчынан, уонна үксүн Бэстээх, Майа уонна ити Мэҥэ дэриэбинэлэригэр сылдьааччыбыт. Онно буоллаҕына Хаамай үчүгэй активнай позициялаах нэһилиэктэринэн быллаанна ти Хорообут, Табаҕа, Өлөчөйдөр, бэйэбит ыаллыы уонна бэлэ Хатаҕайдар, Алтаннар диэбит курдук. Аан бастаан биһигини холобур бу ыраастааһыҥҥа уонна сиэр-туом толоруутугар аан бастаан дьиҥинэн биһигини ыаллыы олорор ити өлөчөйдөр таһаарбыттар эбит. Ааха. Күөл ыраастааһыныгар көрбүттэрэ. Ары ноһоччу билбэт буоллахпыт дии, хайдах ыраастанарын. Онно арай ыраастыахтаахпыт диэммит, дьэ маннык тиийдибит. Уонна тиийэн бараммыт үчүгэй бэйэтэ тахсан хаалла. Олохтоохтортон бэйэлэрэ кэлиннэр маннык көмөлөстүлэр. Аны үчүгэй күһүн күөлбүтүн ыраастаан, онтон ылата хайдах эрэ киһиэхэ маннык туох киирэр эбит. Эрэл диэххэ дуу, маннык хатыыр эбиппит диэн. Билим быллаҕына дьон норуот бөҕөтө кэлэр. Сепотон ыраастыырга үксүн аан бастаан чаһаамай туттуллар тэрил туох буоларый? Аан бастаан этиҥ түспүт маһа. Микрофон бер. Этиҥ түспүт маһа. Ыраастыырга биһи аан бастаан бу этиҥ түспүт маһын туттабыт. Бу буоллаҕына сүҥ дьааһын тойон этиҥ били чаҕылхаҥҥа түһэр, тиит маска түһэр. Ол ол чыыппаанын хомуйан ылан били дьайы дьалбарытарга, ыарыыны сүтүүнү халбарытарга, ыраастыырга, арчылыырга туттабыт. Бу мантыкабытын ыларбытыгар эмиэ биир туһунан, эмиэ сиэрдээх-туомнаах. Ол ыларбытыгар тиийэн баран асуурабыт. Асууран баран дьэ ол сүҥ дьааһын айыыттан көрдөһөн ааттаһан, туох туһугар ылар туһугар ылабытый, туохха туттабытый, ону барытын этэн тураммыт, ыламмыт дьэ бу дьону арчылыырбытыгар, дьиэни ыраастыырбытыгар сири-дойдуну ыраас сүөһүнү эмиэ ыраастыыбыт, ол онно барытыгар туттабыт. Ону этиҥ эппит маһын хантан билэҕитий да эбэтэр хайдах буолар туппут? Ол ону буоллаҕына холобур биһиэхэ булчуттар ыйан биэрэллэр. Эбэтэр бэйэбит били тыаҕа наһаа сылдьабыт, ол сылдьаммыт эмиэ биирдэ эмитэ түбэһэбит. Ол онтон дьол көрдөһөн ааттаан. Уонна туох-таах бар сиргэ-туомҥа барытыгар туттабыт. Сөп. От ити хаһааҥҥыттан инник этиҥ маһынан туттар буолбуккут эһиги бэйэҕит? 5 сыл буолла. Ити буоллаҕына саамай күүстээх. Холобур, туохха массыынаҕа дьиэни ыраастыырбытыгар особенно туттабыт. Били буруолатабыт, этиҥ маһынан барабыт, чуораанынан барабыт, хомуһунан барабыт, дэйбииринэн барабыт. Ото Варвара Николаевна арба туох иһин төрүттэргэр ким эрэ баара буолуо да инник таайар, ким эрэ баппытым буолуо дьэ. Биһиги ийэбит Пономарева Елизавета Васильевна диэн Болугурга үйэтин тухары олорбута. Бочуот знага орденнаах этэ саһыл көрүүтүгэр иитээччинэн үлэлээбитэ. Иитиитигэр. Кини буллаҕына дьоҥҥо көмөлөһөн наар маннык тугунан хаартынан таайар этэ. Биһи оҕордохпитинэ. Ону биһи буллаҕына обычный туох курдук өйдүүр этибит. Киһи барыта маннык таайара буолуо диэн. Өйдүүр этибит эп. Мин буллаҕына билигин туох аймахтарым Болугурга олороллор, убайдаах быраатым. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ эмиэ туспа дьарыктаах дьоннор. Улахан убайым Михаил Николаевич уһанар. Кыра быраатым быллаана хаартынан дьарыгырар. Ол гынан баран били эр киһи быһыытынан маннык туттунар холобур. Ону төһө ыарахан инник бэйэҕэр холобура туох көрөгөр, тайаргар, тус олоххор наһаа элбэх кыһалҕалаах киһи биллэр буоллаа диэйэх холобура. Оттон наһаа элбэх проблема ити кэнники бириэмэҕэ кистэл буолбатах дьоннор наһаа сүтэллэр дии. Кэнники бириэмэҕэ ити хитинэн дьарыктанабын да үксүн. Уонна буоллаҕына ити бытовой боппуруостар наһаа элбэхтэр. Ити эдэр оҕолор маннык олохторугар халбаннаан ыал буолан бараннар арахсыылара, холбоһуулара наһаа элбэх. Уонна булланы эдэр ыччаттарга туһаайан этиэм этэ, билигин эдэр ыччат сайдан бэйэлэрэ маннык бэйэлэрин баҕаларынан наһаа үчүгэйгэ тардыһаннар маны дьиэлэрин ыраастаталлар, бэйэлэрин ыраастаталлар, олоххо тардыһыылара күүстээх диэммит. Ол иһин былаана билигин биһиги кэммитинээҕэр эдэр ыччат быдан атын уларыйда уонна үчүгэй өттүгэр диэн. Уонна этиэхпин баҕарабын саамай күндү киһибэр кэргэммин Дмитрий Савич. Хаамай миэнэ улахан тыылым, көмөлөһөөччүм. Онон кэргэммэр уонна оҕолорбор, кыргыттарбар махталбын, ити истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Сөп, наһаа үчүгэй. Чэ, кэпсэтиибитин салгыахпыт. Билигин кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн күндү көрөөччүлэр биһигинниин бииргэ буолун ханна даҕаны тэйбэккитигэр ыҥырабын. Онуттан биэриини көтүппүт буоллаххытына нвк онлайн ру диэн сайтка киирэн көрөр буолаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин сырдык сиэр-туом түмсүүтэ хайдах алгыырын көрүөххэ. Чэрэ, бастаан алгыспытын ыларбытыгар бэлэмнэнэбит. Ол эбэтэр икки атахпытыгар бигэтик үктэнэбит. Ытыстарбытын тоһуйабыт. Манна алгыс түһэрэбит диэн, алгыспытын ыйпак гына тарбахтарбытын холбуу тутабыт. Дьэ уонна холкутуйабыт. Уоскуйабыт, алгыс ыларга бэлэмнэнэбит. Бүтэһигэр Николаевна дом диэтэ кэнниттэн доомноон иһэбит. Тускуо диэтэ тускуо диэҥҥин бэйэҕэр туску көрдөһөҕүн уонна ылбыт алгыскын түөскэр тутаҥҥын иҥэринэҕин. Билигин харахпытын симтибит, саҕалаатыбыт. Айыы санаа аргыстаах үтүөкэн дьоммутугар алгыспыт үтүөтүн анаатахпыт буолуохтун. Дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, ыарыы ыалласпатын, сүргүт күүһүрдүн, сүргэҕит көтөҕүлүннүн, киибэс киирбэтин. Иннигит ибири билбэтин, кэннигит. кэбири билбэтин. Үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин, аллараттан аргыар аргыйбатын. Уу харахтаах утары көрбөтүн, татаар тыллаах таба эппэтин, үс куккут түмүллэн биэрдин, сүргүт күүһүрэн истин. Сырдык санаа сыдьаайдын, үтүө санаа үөрүстүн, кэрэ санаа кэккэлэстин. Аан дойду алгыһа барыта эһиэхэ ананнын. Аан дойду алгыһын ылын, ийэ сирим эҕэрдэтин тутун. Алгыстаах айыылар илэ чахчы кэлэн, айыы сардаҥатын түһэрэн, өйбүтүн санаабытын чэгиэртиннэр, толору үйэлээн, толору дьоллоон, тимэбит ыйаахтаан. Арчы унар буруота түптэ сытын санаттын, хомус дьүрүһүйэр дорхооно дууһаҕатын долгуттун, хобо чуораан тыстара сырдыкка кэрэҕэ сирдээтин, арчы алыптаах тыллара айыылардын алтыһыннардын. Тумаҥҥа мунар буолума, дьыбарга хаайтаран турума, мэлдьи сылаас эрэ сыдьаайдын, өрүү итиэрэ илгийдин. Олороргут тухары оһол уолдаспатын, сылдьаргыт тухары ыарыы кыттыспатын. Аҕыс айыыһыккыт аргыстастын, эдьэҥ иэйэхсиккит эҥэрдэстин. Кэлэр кэнчэри чатарбыт, кэскил олохтонуҥ, дьоһун мааны дьоннорбут, Үтүөйэниин дьон-сэргэ холбостун, дьоллоох олох тубустун. Күн аайы кыайыыны төрүттэн, сыл аайы ситиһиини ситимнээн. Кэхтибэт кэскиллэнин, самныбат саргыланын, сайдыынан суолланын, үйэлээҕи өйдөөн. Айар-тутар дьоҕургут ахсаабатын, оҥорор-тутар тулуургут уостубатын, сырдык ыра санааҕыт айыылартан арчылана туруохтун. Кэскиллээҕи кэрэһэлээн, ыллыктааҕы ыраҥалаан, ылсыбыккын ыһыктыма. Үрдүктэн үрдүккэ дабай, үтүөттэн үтүөҕэ талас, кэрэттэн кэрэни кэрэхсээ. Орто дойду суолларын тобулун, айыы сирин аартыктарын арыйан, үчүгэйи эрэ үөдүтүн, маананы эрэ барҕардан, санаабыт санааҕыт сатанан иһиэхтин, туппуккут тупса туруохтун, баҕарбыт баҕаҕыт туолан үөрдүөхтүн. Саргылаах үйэҕэ түмсүүлээх буолуоҕун, кэрэ-мааны майгыланын, киэҥ-холку көҕүстэнин, үлэ-үөрэх аргыстанын, үүнэр-үрдүүр аналланын. Орто туруу дойдубут үтүөкэн дьонугар эһиэхэ баҕарабыт бары дьоллоох буоларгытыгар, үүнэр күҥҥэ үөрэ-көтө олороргутугар, тумуу сөтөл тумнарыгар, Дьан-дьаһах дьалбарыйарыгар, санаа сырдык күүһэ эһиги олоххутун мэлдьитин арыаллаатын. Дьоллоох буолун, этэҥҥэ олорун, баҕарар баҕаҕыт саныыр санааҕыт барыта туола туруохтун, үлэ, хамнас, үөрэх барыта баар буоллун, үп-харчы киирэ турдун, айаҥҥыт аартыга арыллан иһиэхтин. Тахсар күҥҥүт таһаарыылаах буоллун, Үүнэр күҥҥүт үөрүүлээх буоллун диэн алгыспыт үтүөтүн анаатахпыт буолуохтун. Үүннээх, тэһииннээх үтүө тылбыт үрэллибэтин, Үрэллибэтин. Ыҥыырдаах, ындыылаах ытык тылбыт ыһыллыбатын. Ыһыллыбатын. Арчылаатахпыт буоллун, алгыстаатахпыт буоллун, алгыс баһа сыаланнын. Дом! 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 Тускуну туһайдахпыт буолуохтун. Туску! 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 Алгыспытын ылан түөспүтүгэр тутабыт, өйбүтүгэр санаабытыгар, эппитигэр хааммытыгар ынырынабыт. Арчыбыт, алгыспыт барыта тиийдин, эһигини өрүүтүн арчылыы, араҥаччылыы сырыттын. Күндү оҕобутугар бу албыс алгыс иҥмит аналлаах харысхалбытын туттарарбытын көҥүллээ. Араҥаччылыы, арчылыы туруохтун. Махтал. Аһачэрэ, наһаа үчүгэй бу алгыс сиэрин-томун көрдүбүт, ээдик эйиэхэ махтал. Миэстэбитигэр олоробут. Чөтө биһиэхэ Светлана бу олорон эрэн тугу эрэ оҥордун дии. Биһи бу алгыспытын ситимниир, түмүктүүр диэбит курдук буолар. Бу алгыс кэнниттэн дьоннор үмүөрүһэллэр, манна элбэх түмсүүлээхэргэ барааччыбын мин. Онно болла барааччыбын, онно биһиги бу дьоҥҥо бу түмсүү оттон маннык баҕа санаата иҥнин диэн дьоннор бэйэлэрэ туора санааланныннар сырдык санааланныннар диэн биһи кинилэргэ маннык туойунан былаана харыскал оҥоробут оҥоробун онно былаана оҥотторобун көрдөрөбүн хайдах буолуохтаантан мастер-класс курдук буолар скорее всего бұны быллаҕына бу харысхаллара бэйэлэрэ оҥорон бэйэлэрэ астынан дуоһуйан бу мантан бу алгыс түмүгэ курдук буолан таххар сөп. Онон буоллаҕына ситимниибит курдук ситимниир курдук бу араас суолталаахтар ким тугу талбытынан бэйэтигэр баҕатыгар чугаһын бэйэлэрэ сөбүлээн талаллар ылаллар. Онтон онтон уматыллар бу туойдара уматылыннаҕына бу маннык кытархай бу намсыр киэнэ маҕан буолар бу Короленко хайа киэнэ кыһыл буолар туойу бэйэбит хостуубут Сөп. Онто бу чуораанынан, чуораан бу алгыска туох күүһү биэрэрий? Бу микрофон Чуораан алгыска харыстыыр уонна куһаҕан тыыны үтэйэр аналлаах. Холобур буллана үчүгэй дьиэҕэ киирдэххинэ эбэтэр маны ыраас киһи буоллаҕына диэн курдук лып лыҥкынастык тыаһыыр манна. Онтон буоллаҕына туох эмэ негатив бар буоллаҕына хайаан даҕаны бүтэҥи баайы буолан хаалар эбэтэр ардыгар вообще тыаһаабат буолан хаалар. Онон буллаҕына бу саамай улахан күүстээх. Онтон дэйбиир туһунан? Дэйбиир туһунан эмиэ кылгастык этэр буоллахха. Микрофон биэриҥ эрэ. Микрофон биэриҥ. Дэйбиир туһунан кыратык кэпсиир буоллахха, бу эмиэ дэйбиир алгыска, арчыга олох улахан суолталаахтар. Ол эбэтэр бу хара дьүһүннээх хараҥа дьайы куһаҕан тыыны үтэйэр диэн. Эбэтэр ол эрдэттэн аналлаах дьиэҕэ ыҥырбыт буоллахтарына хара дэйбиирдээх барабыт диэн, эбэтэр арчылата, ыраастата ыҥырбыт буоллахтарына үрүҥ сылгы сиэлинэн оҥоһуллубут дэйбииринэн ыраастыыбыт, арчылыыбыт. Аха. Онтон хомус лыҥкыныр тыһын иһиттибит дьэ. Ити туохха? Бу хомус буоллаҕына оттон сахаларга хаамай били аан дойдуга аатырбыт сахалары саамай арчылыыр, араҥаччылыыр, ыраастыыр. Ону тэҥинэн хомус киһини үтүөрдэр. Ол иһин бу хомуспутунан эмиэ иккис сылдьааччы бу Алгысчы Николаевна кэнниттэн сылдьааччы хомуспут буолар. Хомус эмиэ барытын билэр, тыаһынан-ууһунан. Ыраас сиргэ сырыттаххына ас лып-лыҥкынас буолар. Онтон эмиэ хайдах эрэ сиргэ сырыттаххына эмиэ бэйэтэ кэпсээн биэрэр. Бэйэтэ тыллаах. Оннук. Чэ, Варвара Николаевна, оттон эн бу бэйэҥ түмсүүгэр, бэйэҥ дьоҥҥор баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Сахам сирин бары олохтоохторугар саха тулла дьоҥҥо. Саас кэлбитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Микрофон биэриҥ эрэ. Бары мантан хаас тыаҕа тахсыа элбиэҕэ. Эр дьоҥҥо байанайгыт тосхойо турдун. Уонна бары дьоллоох буолун, ситиһиилээх буолун барыгытыгар үчүгэйи, кэрэни кыргыттарбытыгар Сырдык махтал. сиэр-туом түмсүүгэ эһиэхэ эмиэ инникитин ситиһиини баҕарабын. Чэ, күндү көрөөччүлэр, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри дьоллоох буолуҥ.